Nyob zoo sawv ntxov ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov nyob saum huab saum cua, nyob rau tom vaj tom tsev, nyob rau txhua txhia lub teb chaws. Hnub no yog hnub vas xaum los yog hnub Saturday nyob rau teb chaws Amelikas. Hnub no yog lub vas thib 19 lub 4 hlis ntuj 2025. Hnub no kuv yuav sawv kev tuaj mus hauj lwm dua na. Nag hmo yog hnub vas xuv kuv mus hauj lwm los, ces hnub no vas xaum ces kuv yuav tuaj mus hauj lwm, ces kuv yuav tuaj mus pib hauj lwm yav sawv ntxov, mus pib hauj lwm 8 moo, ces tam sim no yog 6 moo 54, ces kuv sawv kev rov qab tuaj mus hauj lwm na. Lub ntuj hnub no tshav ntuj huab kaj nrig, sawv ntxov no ntsuj ntxiag nyob rau teb chaws Amelikas no, tab sis mas tsis los snow lawm, snow tsis tu lawm ces mus tawm rooj mus hauj lwm mus ub mus no kuj mus tau kaj siab lug. Ces kuv yuav coj nej nrog kuv pais hauj lwm, peb yuav taug kev no pais na. Nyob zoo, kuv yuav tuaj hais ob peb lo lus tau pem ua si. Kuv yuav hais txog ntawm peb Hmoob txoj kev quav dej quav cawv haus dej haus cawv, hais tias nws muaj txiaj ntsig rau peb npaum li cas thiab ho tsis muaj txiaj ntsig rau peb npaum li cas no na. Peb Hmoob nyob rau lub teb chaws twg los xij, nyob rau teb chaws Amelikas, teb chaws Canada, Australia, Fab Kis, nyob rau Nkues, nyob rau Argentina, nyob rau Suav teb, Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, txhua lub teb chaws uas muaj peb haiv Hmoob nyob. Kuv qhia rau nej hais tias txoj kev peb haus dej haus cawv tsis paub txog ntawm nej, tab sis mas xam lav ntawm kuv mas txoj kev haus dej haus cawv kuv tsis nyiam haus na, kuv tsis nyiam haus rau qhov tias txoj kev haus dej haus cawv nws yog ib txoj kev, tus dej tus cawv ntawd na nws yog ib tug yeeb ncuab loj tshaj plaws nyob rau ntawm kuv tus kheej. Kuv thaum hluas mas yus muaj phooj muaj ywg, ces yus yeej haus me ntsis me ntsis nrog tej phooj ywg thiab, tab sis mas muab xav mus xav los nws nkaus li nws tsis muaj ib qho zoo rau ntawm yus tus kheej ces kuv tsis haus lawm na. Qhov ib kuv tsis haus vim hais tias tuaj haus dej haus cawv nrog tej phooj tej ywg mas thaum yus muaj lub dag lub zog khov kho, thaum yus txiv neej tsis muaj mob dab tsi mas phooj ywg coob, tus twg los yog phooj ywg tag. Tiam sis mas thaum yus muaj mob muaj nkeeg, yus pw nthi rau nram lub lav mob, pw nthi rau nram hoob maum, tej phooj tej ywg ntawd npawv tab, lawv tsis pom koj, lawv tsis paub txog koj hais tias koj yog lawv ib tug phooj lawv ib tug ywg zoo li. Tsis muaj leej twg tuaj saib yus, tsis muaj leej twg tuaj xyuas yus. Cov tuaj saib tuaj xyuas yus, tuaj nrog yus nyob hlub yus, ces tsuas yog yus niam yus txiv, yus tsev neeg, tij tij laug, muam yawm yij, cov no thiaj yog cov hlub yus xwb, lawv thiaj li pom Qhov tias yus mob es pw nom maum, lawv cov no cov thiaj li tuaj saib yus, nqa mov tuaj yus noj, tuaj nrog yus nyob, tuaj zov yus. Ces tej tug ces pw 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 hoo maum ces cia li mob tsis zoo, yog txawj cawv thiab cawv. Yog tias yus deb hauv cawv, thaum yus haus cov cawv ntawd na, mas thaum yus muaj dag muaj zog mas yus qhuas qab qhuas tso tias qab tas tas li. Mas nrog phooj ywg haus mas tsa khob mas maij mos maij lawj nkaus xwb. Ces tej cawv ntawd nws mus txov yus tej hlab siab hlab ntsws, mus txov yus tej tsaum, tej plab tej plawv, ces mus kwj no rau yus xws li ua rau yus mob ncauj plab, kais ua cancer pom, ua rau yus tsaum tuag, yus mus lim ntshav pom, ua rau yus siab ntsws dawb qhuav, ua rau yus mob siab mob ntsws pom, mob es kab mob siab npis pom, tej no na. Ces tab mus kho tsis zoo ces ua ib txhia mus paj tawg lag tag, ho ib txhia ces haus dej haus cawv ces ua rau yus mob stroke, ua rau yus tuag tes tuag taw, ua rau yus mob ko taw vwm. Ces thaum yus mob ko taw vwm mob stroke ntawd, ces lub wheelchair los yog lub laub na, cov laub es nyob nram maum lub laub tib neeg mob ntawd na, lawv hu hu yus na, lawv tias los zaum no, koj mob mob tes mob mob taw mob mob stroke mus taug tsis taus kev lawm los zaum no, los zaum ntawm kuv no thiaj li xab npais os. Ces koj tsis zaum los koj mus tsis taus kev, koj tes taw lem tas sib ncaug tag ces koj yuav tau mus zaum lub laub ntawd. Ces thaum koj zaum ces koj sawv tsis tau lauj, ces koj cia li los nkaus lub laub ntawd ces koj cia li zaum lub laub tag tiam li. Ces thaum yus noj tsis tau ua tsis tau ces thaum ntawd ces yus txoj kev muaj nuj nqis tag rau hnub ntawd. Ces yog cov poj niam hlub yus ces lawv kuj zov yus, kuj tu yus, ua rau yus noj, ua rau yus haus, tiam sis mas lawv mus noj nram mab nram suav lawm. Rau qhov tias yus muaj mob lawm ne, yus muaj mob ces noj tsis tau ua tsis tau ne. Ces qhov ua tsis tau no ces yog kev niam txiv los ua tsis tau, ho kev ua qav ua num hauv lub cuab lub yig pab poj niam tub se los ua tsis tau. Ces poj niam nyiam kev pab ne, poj niam nyiam kev pab ntawm kev niam txiv mas, nyiam kev pab los ntawm kev ua qav ua num, qhov sij qhov nyav hauv lub vaj lub tsev pab poj niam ne. Ces thaum koj nuj nqis tag koj ua dab tsi ua tsis tau ces poj niam lawv mus nrhiav nram mab nram suav, ces lawv ntshai txoj kev npam ces muaj ib txhia lawv thiaj lam nrog koj nyob nyob txog hnub koj mus paj tawg lag. Ho cov es siab tsis ncaj, lawv tsis hlub yus tiag, lawv tsuas hlub yus thaum yus tsis muaj mob muaj nkeeg, es yus tseem muaj lub dag lub zog khov kho, hais kev niam txiv los yus tseem nrog lawv ua tau, ua qav ua num, qhov sij qhov nyav hauv lub vaj lub tsev los yus ua tau, ces lawv au koj lub sij hawm no, lawv yuav koj lub sij hawm no. Thaum koj noj tsis tau ua tsis tau lawm ces lawv tham hluas nraug ntag. Ces thaum es koj zij ncaug tag ces taw lem tas tom qub qab es koj zaum hauv lub laub ces muaj txiv poj niam ces lawv tab mus tham hluas nraug rau koj paub, tab mus tham hluas nraug rau koj pom, tab mus coj hluas nraug los ua niam txiv hauv yus vaj yus tsev lub sij hawm me tub me nyuam lawv tsis nyob ntawd es tshuav yus xwb na. Ces lawv tab meeg los ua rau yus ntsia ntsoov ces yus chim siab npaum twg npau taws npaum twg los yus ua tsis tau li cas. Ces yus thiaj li ib txhia ces plawv ntses tuag, ib txhia ces quaj quaj kua muag si lawm los ua tsis tau li cas. Ces ua txog kawg ces poj niam khiav yuav lwm tus, ces muab yus laim los tseg. Ces mob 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 txaus ces yus mus. Ho kev haus dej haus cawv, qhov thib ob, koj haus dej haus cawv ces yog koj yog ib niag neeg coj tsis tus, ces thaum koj qaug dej qaug cawv tuaj, ces koj mus nrog lawv sib cav sib ceg, mus nrog lawv sib nrig sib ntaus, ces lawv muab koj peg ces koj ntshav ncauj ntshav ntswg si lawm. Ces yus ua neeg liam, ua niag neeg tsis muaj nuj nqis, ua niag neeg quav dej quav cawv, ces ntaus ub iam rau ub rau no, ho mus kev qaug quaj qaug poog rau ub rau no ces nyob tim Nplog teb ces yog yus qaug dej qaug cawv yus muab mus no yus tsis ceev faj ces yus mus hla kev tsheb muab yus nrau pom, lawv caij mas tau los muab yus tsoo pom. Ua li ub li no na ces yus thiaj li tsis muaj nuj nqis. Qhov thib peb tuaj, kev haus dej haus cawv nws tsis zoo hais tias kev haus dej haus cawv, koj yuav tsav tsheb mus ub mus no, ces nyob rau teb chaws Amelikas no ces haus dej haus cawv ces koj tsav tsheb ces tas luaj los yog pus liv lawv ntes laib koj ces lawv muab ib daim tib kev DWI rau koj ces lawv muab koj coj mus kaw, ces txog nram tsev plaub ces koj mam paub ces koj swb ces lawv muab koj tso rau hauv ntaub ntawv hais tias koj yog ib niag neeg haus dej haus cawv, ib niag neeg tsis zoo ces koj tau npe record, koj tau lub npe tsis zoo. Ces qhov no yog ib qho koj mus nrhiav hauj lwm los lawv tsis tshua yuav koj. Koj mus ub mus no los nyuaj rau koj. Ces kev haus dej haus cawv nws muaj ntau tsav ntau yam tsis zoo rau yus tus kheej, tsis zoo rau yus lub neej. Ces xam lav ntawm kuv ces kuv thiaj txiav txim siab hlo, kuv thiaj tsis haus li lawm. Ces niaj hnub no kuv tsuas haus me ntsis me ntsis me me ib yam li yus ua plig ua neeb tej ntawd, ces haus me ntsis me ntsis ib tug ob tug lawv rooj saum rooj txheej txhoom saum rooj xwb, ces noj caj ntawd ces kuv tsis haus li lawm na. Ces yog tias mus kwv mus tij tej ntawd ces nyob saum rooj ces kuv yeej tsis tshua haus li os. Yog tias tsis muaj cov neeg nyob nyob nkhaus nkhaus liam, lawv muab yus yuam na, haus tsis tau los kom haus, haus tau los kom haus, ces yus yeej tsis haus li. Yog lawv tias nej cov haus tau los haus, haus tsis tau los tsis ua cas na, peb yeej tsis txhob nej. Es kev haus dej haus cawv no nws yeej yog ib qho yeej tsis zoo rau yus lub ncog cev thiab, es yog nej muaj mob muaj nkeeg li cas es nej tsis haus los tsis ua cas na no ces kuv yeej tsis haus li na. Yog li kuv thiaj hais rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov tshwj xeeb tshaj plaws kuv xav hais ces kuv yuav hais rau peb cov phooj ywg nyob rau tim Nplog teb. Cov no mas yog cov haus dej haus cawv loj, haus dej haus cawv heev, thiab Lawv haus duab heev. Mas cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua, peb kheev pom mas yeej yog Hmoob Nplog cov phooj ywg, yog cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob Hmoob Nplog nyob tim Nplog teb na. Mas lawv haus dej haus cawv heev, lawv haus yam li haus cuag li haus dej. Lawv yeej tsis paub hais tias lawv lub cev no yog nqaij xwb, es tsis yog hlau, tsis yog yas. Lawv haus cuag li lawv lub cev yog tooj yog hlau yog yas. Lawv haus cuag li cov dej, cov pias cov cawv ntawd yog dej xwb, tsis yog pias tsis yog cawv li. Ub, saib lawv haus xwb ces yeej ntshai lawm. Tam sim no cov kwv tij los yog cov phooj ywg nyob rau tim Nplog teb, cov muaj nyiaj zog muaj nyiaj zog, haus dej haus cawv keej, haus dej haus cawv ntau ntau no na, lawv muaj mob coob zuj zus coob zuj zus tuaj lawm. Yog li thiaj yuav hais cov lus no rau nej hais tias thov kom nej tso tseg, nej tsis txhob haus dej haus cawv heev. Muaj ib txhia poj niam tseem hluas hluas zoo zoo nkauj, nej haus dej haus cawv thaum nej muaj mob muaj nkeeg tuaj lawm, poj niam lawv tsis xav tu yus, ces lawv yuav khiav ntawm yus mus. Muaj ib txhia koj haus dej haus cawv, ces koj yuav muaj mob muaj nkeeg. Tam sim no cov phooj ywg los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob tim Nplog teb, es txoj phuab yog peb cov Hmoob, cov es muaj mob raum los coob ua luaj, es niaj hnub mus lim ntshav no maum los coob. Ho cov es mob ko taw vwm es ntsoog tias haus dej haus cawv tau ob peb xyoos no cia li mob ko taw vwm li lawm tiag no los muaj coob ua luaj. Cov es muaj mob stroke es tes taw lem tas los twb pom muaj thiab. Ho cov es haus dej haus cawv es tsav tsheb ua tsheb sib nraus ua mus taus ya qab ke, zoo yam li ua npum ntej mus haus dej haus cawv na, es tsav tsheb tsam mus taus ya qab ke puas. Cov es mus ua tshoob ua kos haus dej haus cawv es tsav tsheb ntxeev es neeg tuag coob li coob na, los kuv yeej pom thiab. Yog li xav hais rau nej hais tias kom nej tso tseg txoj kev haus dej haus cawv. Qhov ntawd nws tsis yog ib feem, qhov no tsis yog ib qho feem pab nyuj zoo rau nej, thiab tsis yog ib txoj kev zoo rau nej. Es thov nej tsis txhob haus dej haus cawv lawm. Txoj kev haus dej haus cawv ntawd, nej hais tias yog haus dej haus cawv mas nws yog phooj yog ywg, nws yog kev kwv kev tij, kev nom kev tswv. No, qhov ntawd tsis yog ib tsoom phooj ywg. Thaum koj haus dej haus cawv mas muaj phooj ywg ywg, tej mas thaum koj tsis haus ces phooj ywg tu. Qav nom qav tswv los thaum koj mas qav nom qav tswv, es thaum koj muaj mob tuaj, koj kev nom kev tswv tu, txhua yam tu, tsis muaj qhov zoo rau koj, tsis muaj qhov pab rau koj li os. Es thov nej tsum tso tseg. Kuv pom nej mus yuav dej yuav cawv yuav npias mas nyob rau tim Nplog teb es cov phooj ywg es nyob rau saum lub ntuj online na, es nej celebrate tsis hais Valentine, tsis hais birthday, tsis hais ua npus ua nyas, tsis hais ua neeb ua yaig, nej yuav npias mas yuav no ntau tas zog li. Nej puas paub tias Nplog lawv lub npaum li xav tes phab liv npias laus na, Qhov lawv muaj nyiaj lawv nyob tau lawv mus tau mas yog nej nkaus nkaus xwb. Kuv saib cov Nplog na, es cov Nplog lawv ua YouTube yam nej na, lawv thaij tso rau saum huab saum cua na, lawv twb tsis haus dej haus cawv ntau npaum nej na. Ho peb cov kwv tij neej tsa Hmoob, cov phooj ywg Hmoob mas haus dej haus cawv mas haus tau tiag li. Kuv xaj ib zaug mas yam xuab kawg nkaus mas tsuas yog tsib las nce los saud. Mas ib tug phooj ywg tuaj koom yus, xav tias yus ua plig ua kev zoo siab mas tuaj koom yus mas koj ib las kuv ib las, koj ib las kuv ib las ces 10 tus phooj ywg ces 10 las, 20 tus phooj ywg ces 20 las. Mas tuaj txawb ib tus ib tus siab li siab mas yus haus mas twb tsis hais tias mas mam ce rau lub khob es mam haus xwb ho. Cov tsa hwj los muaj, tsa poom los muaj, ho khob los muab cov khob es loj tshaj cov khob haus dej coj los ib khob ib khob es muab me ntsis nab kuab nab kheem tso rau hauv es haus na. Kuv pom nej ua mas haib tiag tiag, tab sis mas qhia rau nej na, cov haus npias haus cawv keej keej li nej ces muaj ib hnub twg ces kuv yuav pom taug kev peb ceg peb ceg, thiab tsis tas li los nej cov ntsej muag yuav ploj ib lub lawm zuj zus, ploj ib lub lawm zuj zus, yuav mus caum nom phaj thiab caum lawv nom phaj thiab es niag Maiv Maum Kawv los dab tsi rov qab rau pem tas las. Rau qhov tias nej muab haus haib dhau lawm ces niam txiv yug los muab txoj sia rau nej hais tias kom nyob 120 xyoo, tab sis mas nej muab nej lub me a nyuj ntev ntev no txo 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 ces nej txoj sia luv lawm zuj zus, luv lawm zuj zus ces hais rau nej hais tias qhov no mas cuag li yuav hais lus phem rau nej cov phooj ywg nyiam nyiam haus dej haus cawv na. Zoo ib yam li peb ib leeg no mas peb yeej muaj ib lub niag qhov ntxa na yom. Peb yeej muaj ib lub qhov ntxa, kuv tus kheej los yeej ib yam thiab os. Mas peb lub qhov ntxa nyob deb deb ntawm peb tab sis mas yog peb nyiam nyiam haus dej haus cawv ces peb lub qhov ntxa no los ceev zuj zus ceev zuj zus tau ntawm peb na. Ces nws los ceev zuj zus ntawm peb, ces koj tseem haus los yeeb thiab ces haj yam los ceev. Koj tseem mus haus tshuaj nees tshuaj muaj yees tej ntawd ces yus lub qhov ntxa haj yam los ceev tos nco ces twb los txog ntawm yus lawm ces yus twb vau rau poog rau hauv ces lawv muab yus npog kiag rau xwb. Tiam sis mas yog niam thiab txiv yug yus los es nyob 120 xyoo es koj tsis haus dej haus cawv, koj tsis haus luam yeeb, koj tsis haus tshuaj ya mab ya nees tshuaj muaj yees tej ntawd no ces yus lub me qhov ntxa nws maj mam los maj mam los rau yus lub a nyub na. Ces yog hais tias yus lub a nyub los li ib yam ib xyoos twg ces yus lub me qhov ntxa ntawd nws mam los ze zuj zus yus xwb na. Ces koj nyob txog 60 70 xyoo ces koj mam li pom zem zuag koj lub me qhov ntxa pem tid. Ces nyob txog kiag 100 xyoo los yog 80 90 xyoo ces yus lub qhov ntxa mam li los txog ntawm yus, ces yus mam ua ib siab los los ces mam vau rau hauv xwb. Ho cov haus dej haus cawv ces koj muab koj lub a nyub txo ces koj lub qhov ntxa los ceev npaum li ntawd los rau koj, ces koj nyuam qhuav 20 30 xyoo xwb los koj yuav mus ua tsheb sib nraus ces koj yuav vau rau hauv lub me qhov ntxa, ho koj yuav Mus sib ntig sib ntaus ces lawv xuas chais muab koj nkaug los koj yuav vau rau lub me qhov ntxa. Ho koj yuav muaj mob muaj nkeeg, thaj maum lawv kho tsis tau koj thaum twg ces koj vau rau koj lub qhov ntxa thaum ntawd ces koj lub hnub nyoog txawm luag hluas los koj cia li yuav tau ploj yuav tau tuag yuav tau vau rau hauv na. Ces yog li peb yuav tau txuag zam kom zam tshiab, txuag siav kom siav ntev. Tej yam yuav los txov yus tus kheej, yus tsis txhob haus, tsis txhob ua. Yam twg yuav ua tau yus siav ntev nrog yus tej poj niam me nyuam nyob, es kom yus pom yus tej me tub me nyuam muaj neej tag, yus pom yus tej me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, xws li yus tej me ntxhais me vauv cov me tub me nyuam, los yog rau yus tej me tub me nyab cov me tub me nyuam, es yus yuav tau ua niam tais ua tau yawm txiv es tau zov yus tej me xeeb leej xeeb ntxwv ntawd es kom yus nyob laus laus ntawd ces yuav tau txuag yus txoj sia kom ntev li ntev tau na ib tsoom phooj ywg. Es hais rau nej hais tias thov kom nej tsis txhob haus dej haus cawv heev heev, kom nej haus dej haus cawv mas yeej xav xav ub xav no ces yeej hlub hlub nej tiag tiag os. Rau qhov muaj txiv muaj mob pw rau nram hoob maum Vias Cas no tsis muaj leej twg tuaj saib li. Ces cov phooj ywg los yog cov neeg txheeb ze ze hlub hlub yus tiag tiag ces lawv thiaj tuaj xwb os. Tej me phooj me ywg thaum pom nej mas niam haus dej haus cawv ib pab mas luag him him hom hom ho niam tso nkauj mas niam ua los voos ib pab ib pab mas los zem xauv npo, txoom coob tsis pom tuaj tshwm nrad tuaj saib nej li as. Yog li nej tau xav rau tej no nej tau tso tseg thiab yuav tau muaj qhov hais tias yuav tau tu siab rau tej yam no thiab. Yog li kuv twb nrog nej tham tham taug kev tuaj puag tom tsev tuaj, ces twb tuaj txog kuv lub hauj lwm lawm na. Kuv lub hauj lwm ces yog lub nyob ntawm no na. Hnub no yog vas xaum xwb, lawv tuaj ua overtime xwb tsis muaj neeg coob li lawm. Muaj qho lub tsheb xwb, tej neeg chaw ntes tsheb no mas kaj lug tsis muaj tsheb li, muaj qho lub qho lub xwb na. Cov tsheb nce pem no ces yog cov tuaj ua overtime ib yam li kuv tus neeg aub laj leeb ntawm no ntag. Ces tuaj txog no ces kuv yuav nce tsheb, es kuv yuav mus rau hauv hauj lwm, es mam li nyob zoo nej na. Lub company los yog lub chaw hauj lwm no ces yog kuv lub es kuv niaj hnub tuaj ua es kuv niaj hnub thaij tso rau hauv YouTube no na. Ces hnub no yog hnub es kuv tuaj ua yav sawv ntxov ces tam sim no ces yog nruab hnub na. Ces kuv nres tsheb lawm ces kuv yuav pais rau hauv mus hauj lwm. Nyob zoo nej sawv daws ib tsoom phooj ywg. Es thaum kawg no thov foom koob hmoov rau nej, kom nej txawj mob los txawj zoo, nej mus hauj lwm los kom mus kaj mus huv, tsis pub hmab dawm tes hlua dawm nej ko taw, tsis pub ntsib xaiv ntsib lus ntsib plaub ntsib ntug. Nej mus saib kwv saib tij, saib neej saib tsav, saib phooj saib ywg los kom nej mus kaj mus huv. Nej los vaj los tsev los kom los txog vaj txog tsev, kom txhob ntsib teeb meem rau nej tus kheej. Tsav tsheb mus kev deb mus qhov twg los kom muaj pog muaj yawg lawv ua kom tooj kom hlau roos nej cov pog yawg es tsis nrog peb nyob lawm na, es ncaim lub ntiaj teb no mus na, kom lawv ua lub kaus roos nej, thaiv dab thaiv tsov thaiv kab mob kev nkeeg es kom nej sawv daws tsuas nyob nyab xeeb xwb. Es npais nej na, kuv yog Aub Loj Leeb, kuv ntsib nej li no xwb, mam ntsib nej dua lwm zaus, muaj sij hawm mam li tuaj nrog nej tham pem dua. Es kuv hais tau tej lo siab los nej zam txim pub, kuv hais tej lo lus tsis yog lus los nej txhob xav li cas, nej zam txim pub na. Es peb ua phooj ua ywg ces peb lam tuaj tauv pem ua si rau saum huab saum cua no xwb, es tej lo kuv hais yog los nej ho muab khaws cia kawm, ho tej lo kuv hais tsis yog los nej muab tso pov tseg. Nej muab kauv ua ib lub npoj pob es cuam lawm puag nram khaub ha na. Cov nyob tim Nplog ces cuam lawm puag nram khaub ha kom pom me ntsis tauj ntsis nqeeb los yog ntsis toov laj co zom zaws rau puag nram ub xwb. Ho cov nyob teb chaws no ces nej muab ua ib lub npoj pob es qhib qhov rai tsheb es cuam lawm nraum highway kom tsheb muab luam kom kuv tej me lus phem lus tsis zoo no yaj ua huab cua pais. Es mas nyob zoo nej os, npais nej os, sib ntsib dua lwm zaus na.